aquí hay negociaciones cruzadas. La de, por ejemplo, Delcy Rodríguez no es la principal negociadora con Estados Unidos. Quien más negocia el futuro y qué va a ocurrir es Jorge Rodríguez. A mí me sorprendió, pero es Jorge. O Delcy lleva un tipo de negociación, Jorge otra. La del futuro más allá de Delcy Rodríguez. A la que me dicen que hará lo que quiera, se presentará, jugará, como decías tú ahora, a ser candidata, pero me aseguran que acabará sentada en un banquillo y, como sabes, hay un tribunal en Miami que ya le reclama. Por lo tanto, aquí hay un doble juego en el que nos dicen la mitad. Me cuentan que de los 6 que no dejaron viajar